Бу соторутааҕыта Чаппандаҕа Омолдоон атынан ыытан иһэр памятнигын скульптор Кулачиков туруорда Вячеслав Иванович. Бу памятниктан чугас күөл сытар. Ол күөл нөҥүө ити Мухоплевтар диэн Омолдоон сыдьааннара олорбут олохторо бар. Ровно бу Дурбубатас кэннигэр турабын. Таһыгар бу Дурбубатас Мухоплев учуутал бэлэхтээбит батаһа. Онтон Омолдоон туһунан этэр буоллахха, Омолдоон Аха аҕа ууһун биир биир бөдөҥ аҕа ууһун тойоно буолар, Дьаархан аҕа ууһун тойоно. Кини эһэтэ Мунньан Дархан кулатыы олорбут Хаҥаластар бас киһилэрэ. Эбэтэ Өкөс Эбэтэ кини эбэтэ буоллаҕына эһэтэ өлбүтүн кэннэ аҕатын кытта уонна аҕатын убайдарын бырааттарын кытта көһөн кэлбит Ньурбаҕа. Көһөн кэлэн Улуу-Сыһыыга олорбуттар. Ол иһин ити Улуу-Сыһыыга памятник турбута бэрт улахан кэрэхсэбиллээх. Онтон Молдоон буоллаҕына туһунан кыччыгый брошюра суруллубута презентацияланна Чаппандаҕа литературнай музейга. Буоллаҕына Омолдоон туһунан кинигэ тахсааһыныгар авангард диэххэ инники хуола арыйар брошюра буолар диэн этиэххэ тоойуоххана бу Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан музей тутаах үлэһитэ Борис Борисович онно кинигэ бэлэмнээбит рукопиһын онно ол кинигэ мэһнэвар күн сирин көрүөҕэ. Омолдоон туһунан тоҕо билиэхтээхпит диир буоллахха оттон өйдөнөр кини буоллаҕына бу эргин Ирдэти баһылаан олорбут киһи уонна бэйэтин кэмигэр уопсайынан дьон кэпсэлигэр бэйэтин улахан суолун-ииһин хаалларбыт киһинэн ааҕыллар. Ол курдук кини туһунан номохтор Эллэйаадаҕа Урааҥхай сахалар уһутуйбут Гаврил Ксенофонтов кинигэтигэр Эллэйаадаҕа уонна Эргис кинигэтигэр «Этнические предания и рассказы якутов» диэн кинигэҕэ Николай Тарасович Степанов хомуурунньугар Баһылай Баһылай сылдьан таһаарбыт хомуурунньугар Ньурбакааны Дьуодара уонна да атын кинигэлэргэ көрүөххэ сөп. Оттон дьон бэйэтин өбүгэтин билиэхтээх, эбэһээт билиэхтээх хана онтон уох хатаммат киһи өбүгэлэрин билбэт буоллаҕына илиһэ уох мас курдук тирэҕэ уох буолар үчүгэй. Ити курдук оттон киһи бэйэтин өбүгэтин билиэхтээх атын омук дойдуларын омуктары көрөр буоллахха кинилэр бэйэлэрин билэллэр, үөрэтэллэр уонна кинилэр тустарынан кинигэ таһаараллар, киинэ оҥороллор уонна да элбэх биһиэнньэ оннук билиэхтээхпит, ол иһин ити маннык хаҕылааһын баара олус үчүгэй дии саныыбын.